14時15分発湘南新宿ライン宇都宮線直通普通宇都宮行きです。 Thank you for riding with JR East. The next departure from track number 5 will be the 2:15 p.m. local train bound for Utsunomiya via the Shonan Shinjuku line. There is service to the Utsunomiya Your attention please. The local train bound for Utsunomiya via the Shonan Shinjuku line through service to the Utsunomiya line will soon arrive on track number 5. For your safety, please stand behind the yellow line. この列車は15両です。足元オレンジ色の乗車口でお待ちください。グリーン車は足元青色の数字4番と5番でお待ちください。皆様のご協力をお願いいたします。
終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いいたします。